Şimdi haber merkezindeki arkadaşlarımıza tarihte kurulan ilk istihbarat örgütünün nerede kurulduğunu soracağız. Ya Antik Mısır diye düşünüyorum. Çünkü bugün hala kullandığımız pek çok şeyin kökeni Antik Mısır'a dayanıyorsa onun da Antik Mısır'a dayanıyordur. Rusya olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem güçlü bir devlet hem de köklü bir devlet. Bence Türkler istihbarat anlamında çok iyi. Dolayısıyla ilk kurulan Türk devleti Asya Hun Devleti diyorum. Ben Çin olduğunu düşünüyorum çünkü yakın zamanda GZT storylerinde bir test paylaşmıştık ve orada milattan önceye dayandığı yazıyordu. Başar'a güveniyorum, o yüzden Çin diyorum. Bence Mısırlılar eski bir medeniyet olduğu için en mantıklısı o geldi. Bence Roma İmparatorluğu döneminde kurulmuş olabilir. Çünkü çok geniş coğrafyalara hükmeden bir imparatorluk sadece askeri kabiliyetle yönetilmez. Muhakkak istihbarat desteği de gereklidir diye düşünüyorum. O yüzden Roma olabilir. İstihbarat haberlerini her gördüğümüzde aklımıza şüphesiz birçok örgüt ve operasyon geliyordur. CIA'nin başarısız Domuzlar Körfezi çıkartması, Mossad'ın Adolf Eichmann'ı kimsenin haberi olmadan Arjantin'den İsrail'e kaçırması ve KGB'nin Meksika'da Troçki'ye yönelik suikastı gibi. Ancak tarihteki ilk istihbarat örgütünün nerede ve nasıl kurulduğunu hiç düşünmüş müydünüz? Özel Büro'nun bu bölümünde kesintili de olsa 2600 yıldır devam eden ve adına özellikle Azerbaycan ve İsrail söz konusu olduğunda sıklıkla rastladığımız İran İslam Cumhuriyeti'nin istihbari yapılanmasını ele alacağız. Ancak içeriğimize geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Her bölüm ayrı bir istihbarat yapılanmasını detaylıca incelediğimiz Özel Büro serimize destek olmak için GZT'ye abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Özel Büro'da incelediğimiz istihbarat örgütlerini ve geleneklerini anlayabilmek için o devletin geçirdiği siyasal dönüşümlere zaman zaman göz atmamız gerekebiliyor. İran İslam Cumhuriyeti'nin istihbari yapılanmasını incelediğimizde ise oldukça eskilere kadar dayanan ve hatta tarihteki ilk organizasyonel istihbarat yapılanmasına kadar giden bir geçmişle karşılaşıyoruz. Bundan 2600 yıl önce kurulan ve Ahameniş İmparatorluğu'nun istihbarat kurumu olan Kulaklar ve Gözler Divanı. Kralın gözü anlamındaki Spasaka olarak adlandırılan yapılanmanın temelde görevi ise krala ödenen vergiler, isyancılara yapılan müdahaleler ve yerel yönetimlerin tutumlarını izleyerek raporlamak, olası tehlikelere karşı kralı uyarmaktı. Yunan tarihçi Herodot'un aktardıklarına göre bu örgütün bölge valileri satraplardan bile çok yetkisi ve gücü bulunuyordu. Ancak tabii ki imparatorun gözü kulağı olan bu yapılanmadan günümüze gelene kadar köprünün altından çok sular aktı diyebiliriz. Ahameniş İmparatorluğu'nun kurucusu Büyük Kiros'un kurdurttuğu bu yapıyı yüzyıllar sonra Sasani İmparatorluğu döneminde kurulan Divane Ettellaat yani İstihbarat Divanı izlemişti. Sasani İmparatorluğu'nun 7. yüzyıl ortalarında dağılmasının ardından İran coğrafyası yavaş yavaş İslam ile tanışırken Timur Emirliği ve Akkoyun İmparatorluğu dahil bölgede kurulan devletler merkezi olmayan istihbarat yöntemlerini tercih etmişlerdi. Safevi İmparatorluğu ve Kaçar Hanedanlığı ile yavaş yavaş tekrar organize bir şema belirleyen İran istihbaratı resmi olarak organizasyonel bir yapıyla tarih sahnesine tekrar çıkması 20 Mart 1957'de kurulan SAVAK yani Devlet İstihbarat ve Güvenlik Organizasyonu ile oldu. Ancak SAVAK'ın ortaya çıkmasına neden olan unsur aslında ülke içerisindeki iktidar mücadelesiydi diyebiliriz. 1953'te İran'daki İngiliz petrol tesislerini millileştiren Muhammed Musaddık bir darbeyle iktidardan indirilmişti. Darbenin ardından General Fazlullah Zahidi başbakan olurken Muhammed Rıza Pehlevi de Pehlevi hanedanlığını tekrar tesis ederek İran Şahı oldu. Darbenin hemen ardından CIA için çalışan ABD ordusu mensubu bir albay, General Teymur Bahtiyar ile ortaklaşa çalışmak üzere ABD'den İran'a yönlendirilmiş ve İran içerisinde istihbarat yapılanmasında görevlendirilmek üzere birçok kişinin eğitiminde katkıda bulunmuştu. Kat edilen bu ilerleme bir yıl sonra meyvelerini vermiş ve İran Silahlı Kuvvetleri içerisinde kurulan komünist gizli örgüt İran Kitlelerin Partisi TUDE bu istihbarat yapısının çalışmaları sonucunda tespit edilerek büyük oranda akamete uğratılmıştı. İlerleyen dönemde CIA İran'a eğitimleri devam ettirmesi maksadıyla başlarında tüm General Herbert Norman Schwarzkopf'un olduğu 5 kişilik tecrübeli bir istihbarat ekibi göndererek SAVAK'ın ilk jenerasyon tüm çalışanlarının hazır hale getirilmesini sağlamıştı. O dönemlerde resmi
olarak bir adı bulunmayan bu yapılanma talimlerin ardından resmi statü kazanarak Sazemane Ettellaat ve Emniyate Keşvar, yani az önce de bahsettiğimiz Devlet İstihbarat ve Güvenlik Organizasyonu resmi adıyla İran'ın ilk modern organize istihbarat örgütü haline almıştı. En yüksek 5000'i aşkın çalışana kadar eriştiği bilinen yapılanma Teymur Bahtiyar başkanlığında kurulmuş ve merkezi Tahran'da yer alıyordu. Ancak 1961'de yapılanmadan tasfiye edilen Bahtiyar'ın şah karşıtı bir tutum sergilemesi 1970'te yine kendi kurduğu yapının suikastine uğramasıyla son bulmuştu. SAVAK ise faaliyetlerini İran İslam Devrimi olarak bilinen ve 1979'da yaşanan rejim değişikliğine kadar sürdürdü. Rejim değişikliği döneminde ise nispeten yumuşak bir geçiş sağlanabilmesi adına dönemin Başbakanı Şapur Bahtiyar tarafından faaliyetlerine son verildi. 1979-80 yılları arasında devrim sonrası hükümet farklı istihbarat yapılanmaları kurmuş, bunların en ön plana çıkanı ise SAVAK'ın üzerine kurulan Sazman Ettellaat ve Emniyat Melli İran, yani SAVAMA olmuştu. SAVAK ile aynı yöntem ve kaynakları kullanan SAVAMA dış istihbari görevlerde yer alırken içeride güvenlik ve kontrespiyonaj faaliyetlerini yürütme görevini ifa etmek için de devrim muhafızları kuruldu. Devrim sonrasında ise İran istihbaratı 5 yıl boyunca merkezi bir yapı altında toplanamadı. Devrimin etkilerinin yavaş yavaş yerini istikrara bıraktığı bu dönemde istihbari konuları daha ziyade ad hoc istihbarat birimleri olarak adlandırabileceğimiz olay bazlı ya da kısa süreli istihbarat üniteleri yerine getirmişti. 1984 yılına gelindiğinde ise artık iyiden iyi hakimiyetini tesis etmiş olan İran İslam Cumhuriyeti'nin istihbari faaliyetlerini yürütmek ve karmaşadan kaynaklı oluşan bu açığı kapatabilmek maksadıyla Güvenlik ve İstihbarat Bakanlığı olarak çevirebileceğimiz Vezaret-i Ettellaat Cumhuriye İslamiye İran kurulmuş oldu. Farsça kısaltmasından dolayı VAJA olarak bilinen bu yapılanma Devlet Güvenlik ve Bilgi Bakanlığı anlamına gelen Vezaret-i Ettellaat ve Emniyate Keşvar adıyla da bir dönem biliniyor ve VEVAK olarak kısaltması kullanılıyordu. Yapılanmanın temel görevi olarak ise İran'daki politik muhalefetin kontrol altında tutulması ve İslam Cumhuriyeti'ne tehdit oluşturabilecek düşünsel hareketlerin bertaraf edilmesi ön planda gözüküyor. Yani rejimin sürekliliğinin korunması öncelikli amaçlardan biri diyebiliriz. Bununla birlikte iç ve dış istihbarat operasyonları da bu yapılanma bünyesinde yer alan alt birimler vasıtasıyla yürütülüyor. Özellikle İsrail, Azerbaycan gibi İran'ın bölgesel komşusu olan ve tehdit algısı hissedilen devletlerdeki dış operasyonlar ve aynı şekilde bu devletlerin İran içerisinde operasyonlarının önlenmesi görevleri de yapılanmanın temel faaliyetleri arasında. Yapılanma hakkında çok fazla bilginin açık kaynaklara yansımasına müsaade edilmiyor. Ancak bilinen kadarıyla tüm bakanlıklardan çok daha kuvvetli ve maddi, lojistik, finansal ve yetkisel bağlamda fazlasıyla desteklenen bir yapı. Faaliyetlerini gerçekleştirirken herhangi başka bir kurumun denetimine tabi değil, doğrudan ruhani liderin yetkisi altında bulunuyor. Bakanlığın eski logosu İran amblemi altında bakanlık adının yazılmış haliyken günümüzde kullanılan amblem sekizgen içerisine yerleştirilmiş bir göz ve dünyadan oluşuyor. Sekizgen İslami kültürü sembolize ederken sağ ve solda yer alan Arapça la yazıları doğu ve batıyı temsil eden okların altında yer almasıyla ne doğu ne batı anlamında kullanılıyor. Son olarak ortadaki göz ve dünya ise bakanlığın gözetleyici rolünü temsilen eklenmiş. Her ne kadar şeriatla yönetildiğini ilan eden bir devletin istihbarat kurumu olsa da bünyesinde farklı inanç ve milliyetten ajanlara dönemsel olarak rastlamak mümkün. İran menşeili uzun süreli istihbarat elemanlarının kod adı ise İmam Zaman'ın bilinmeyen askerleri ya da Mehdi'nin bilinmeyen askerleri şeklinde. Öncülü SAVAK'ın geniş vasıta ve kaynaklarla desteklendiği dönemde 1500 personele eriştiği bilinirken VAJA'nın 35.000'e aşkın mensubu olduğu düşünülüyor. En büyük devlet dışı tehdit algılaması ise İslam devrimi esnasında Şah Pehlevi'ye karşı aynı saflarda yer aldığı fakat daha sonra görüş ayrılığına düştüğü sosyalist İslami yapılanma olarak tanımlanan İran Halkın Mücahit Örgütü ya da bilinen kısaltmasıyla MEK tarafından teşkil ediliyor. 1965'te kurulan MEK 1981 yılına kadar İran'da faaliyet göstermişken sosyalist eksenli görüşleri nedeniyle ülke genelinde yasaklanarak zamanla silahlı ve terör eylemi gerçekleştiren bir yapılanma haline almıştı. Önceleri merkezi Irak olan MEK bölgedeki karışıklıklar nedeniyle sonrasında Paris ve Arnavutluk gibi devletlerde varlığını devam ettirdi. Günümüzde hala mevcut İran rejimine en büyük ve silahlı tehdit oluşturan muhalif akım konumunda. Yapılanmanın başında bakan olarak şu anda İsmail Katip bulunuyor. Bir kişinin bakanlık konumuna gelebilmesi içinse parlamentonun 1983 tarihli kararıyla
adayla belirli kurallar koyulmuş. Bu kişinin öncelikle dini bir eğitimden geçmiş ve içtihat olarak adlandırılan eğitim alanında derece yapmış olması gerekiyor. Herhangi bir parti veya gruba mensup olmaması, dinen ve kişisel bütünlük bağlamındaysa tanınır olması gerekiyor. Son olarak da siyaset ve yönetim noktasında bir geçmişinin bulunması aranan şartlardan biri. Bakanlığın merkezi Tahran'ın kuzeyinde yer alıyor ve toplamda 15 alt direktörlüğü mevcut. Bunlar güvenlik, karşı istihbarat, dış operasyonlar, güvenlik soruşturması, teknoloji, siyaset, değerlendirme ve stratejik ilişkiler, eğitim, araştırma, arşiv ve belgeler, insan gücü, yönetim ve finans, hukuki parlamenter ilişkiler, ekonomi ve kültür sosyal şeklinde. Bu direktörlüklerin altında ise 20'yi aşkın alt ofislerin yer aldığı biliniyor. Gerek saha elemanı gerek istihbarat uzmanı olabilmek içinse kriterler biraz daha zor diyebiliriz. Öncelikle adayların ya Tahran'da bulunan İmam Muhammed Bakır Üniversitesi'ndeki istenilen bölümlerin giriş sınavlarına girmesi ya da halihazırda bakanlıkta görev yapan birisi tarafından önerilmesi gerekiyor. Başvuran adaylardan istenilen sınavları başarıyla tamamlayanlar ve önerilen adaylardan aksi bir durum ortaya çıkmayanlar sağlık kontrolleri gerçekleştirildikten sonra fiziksel ve kişilik zeka testlerini gerçekleştirmek üzere İran'ın batısında yer alan Hemedan kentindeki istihbarat ofisine gidiyor. Çoğu özel kuvvetler ve ordu sınavına nazaran daha kolay geçilebilen fizik sınavlarını başarıyla tamamlayan adaylar için en zorlu aşamayı zeka ve kişilik sınavı kısmı oluşturuyor. Tüm bu süreç 5 ay ile 2 yıl arasında sürebilirken adayların özellikle sözlü mülakatla sınandığı konular İran kültürü, ekonomi, siyaset ve sosyal meseleler üzerine oluyor. Sınav sürecinin haricinde ise adayların İran vatandaşı olması, İran'ın uygun gördüğü İslami inanca mensup olması, mental ve fiziksel bir rahatsızlığının bulunmaması, üniversite öğrencileri için 22, mezunlar için 27 yaşını geçmemiş olması ve son olarak lise matematik ve bilim sınavlarından 20 üzerinden 12, diğer derslerden ise 14'ün altında not almamış olması gerekiyor. Tüm süreci başarıyla tamamlayan adaylar Tahran ve Kum kentlerinde talim ve endoktrinasyon süreçlerine başlayabiliyor. Vaja'nın bu istihbarat okulunun kuruluşu ise 1986'da Ayetullah Hamenei tarafından gerçekleştirilmiş. Bunun yanı sıra İran devrim muhafızlarının da günümüzde hala bir istihbarat yapılanması bulunuyor elbette. İslami devrim muhafızları istihbarat örgütü olarak adlandırılan bu altyapılanmanın görevi de aynı şekilde ideolojik devamlılığın sağlanması ve iç güvenlik noktasında ideolojik temelli yönetimin güçlü bir şekilde varlığının hissettirilmesi olarak özetlenebilir. Ayrıca İran devrim muhafızlarının Kudüs gücü olarak adlandırılan özel bir birliği de bulunuyor. Bu birliğin temel görevi İran ordusuna ve İran'la bağlantılı devlet dışı aktörlerin sağ görevlerinde hem muharebe, hem muhaberat, hem de istihbarat alanında desteklenmesi ve gerekli dış operasyonların gerçekleştirilmesi olarak düşünülebilir. Kudüs gücü haricinde devrim muhafızlarının ön plana çıkan bir diğer birimi ise siber bölüğü. Vaja bünyesindeki siber güvenlik birimlerinin yanı sıra devrim muhafızlarının yapılanmasına bağlı olarak kurulan siber bölüğü de İran'ın siber uzaydaki varlıklarının korunması ve özellikle internet bazlı gerçekleştirilen istihbari faaliyetlerin önlenerek mümkün olan noktalarda kaynağının tespit edilmesi şeklinde. Aynı zamanda siber saldırılar gerçekleştirilmesi, internet üzerinden gözetim ve denetlemeler yapılması ve bilgi savaşı olarak çevirebileceğimiz information warfare noktasında da siber güvenlik ve siber savaş birimlerinin devlet güvenliği açısından büyük öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Elbette kara, hava ve deniz kuvvetlerinin kendine ait ayrıca askeri istihbarat birimleri de bulunuyor. Bu birimlerin temel görevi ise sivil yapılanmalardan ve devrim muhafızlarından çok daha farklı olarak askeri ana çerçeve içerisinde faaliyet göstererek gerekli istihbarat ve karşı istihbarat aktivitelerinin yerine getirilmesi şeklinde. Son olarak da İran istihbarat yapılanması denince akla gelen ve aslında açığa çıkmış en büyük operasyon olan zincirleme suikastlerden bahsetmek istiyorum. Yurt içi ve yurt dışında birçok operasyonu bulunuyor olsa da Vaja'nın 1988-1998 yılları arasında mevcut rejime karşıtlığıyla bilinen 80'den fazla yazar, çevirmen, şair ve siyasal aktivisti faili meçhul cinayetlerle etkisiz hale getirmesi aslında ülke içerisindeki korkutucu namın gelişmesinde oldukça önemli bir rol oynamıştı. Cinayetler serisi Daruyush ve Pervane Furuhar çiftiyle başlamıştı. Daruyush Furuhar, İran Millet Partisi Genel Sekreterliği görevindeyken mevcut rejime muhalif kimliğiyle dikkatleri üzerine çekiyordu. 22 Kasım 1998 günü ikisinin de cansız bedeni evlerinde bulunmuştu. Daha sonra ortaya çıkmıştı ki Vaja, Furuhar çiftinin evini zaten 7 gün 24 saat gözetim altında tutuyordu. Birkaç gün sonra ise İranlı yazar Muhammed Muhtari'nin kayıp olduğuna dair bir haber yayılmıştı. Evinden ayrıldıktan bir hafta sonra yazarın cansız bedeni ele geçirildi.
Ardından ülkenin en aktif tercümanı Muhammed Cafer Puyandek de aynı kaderi paylaştı. Tek tek birçok muhalif kimliğiyle ön plana çıkan isim ya öldürülüyor ya da ortadan kayboluyordu. Cinayetler devrim sonrası geçiş döneminde Sağlık Bakanlığı yapmış olan Kazım Sami Kermani'nin öldürülmesine kadar sürdü. 1998'in Aralık ayında kendine Mustafa Navvab'ın Saf Muhammed İslam'ına adanmışları adını veren bir örgüt, cinayetlerin bir kısmını üstlense de genel kanı öldürülenlerin rejim tarafından ortadan kaldırıldığı yönündeydi. Dönemin gelenekselci ruhani lideri Ayetullah Ali Hamenei iddiaları reddetti ve yabancı güçleri İran içerisinde istikrarsızlık yaratma çabasıyla suçladı. Ocak 1999'da ise İstihbarat Bakanlığı bir basın bildirisiyle yaşananların İstihbarat Bakanlığı bünyesindeki kendi başına hareket eden unsurlar tarafından gerçekleştirildiğini ve bakanlığın faaliyetleri olmadığını duyurarak Bakan Ali Fallahya'nın yardımcısı Said İmami'nin suçlu olduğunu ilan etmişti. İmami ile birlikte ekibi olduğu söylenen birkaç isim daha tutuklandı. Ancak olayların açığa kavuşturulması mümkün olmadan İmami'nin cezaevinde kimyasal içerek intihar ettiği haberi verilmişti. Dönemin yenilikçi kabul edilen reformist hareketi de birçok destekçisinin böylesi suikastlere maruz kalması nedeniyle sekteye uğramış oldu. Tüm bu suikastler zincirinin sırrı ise hala açıklığa kavuşmuş değil. Özel Büro'nun bu bölümünde tarihteki ilk istihbarat teşkilatının ardılı olan İran istihbarat yapılanmasını geçmişten bugüne gelerek inceledik. Sizce bir sonraki bölümde hangi istihbarat örgütünü incelemeliyiz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve Özel Büro serisine destek olmak için GZT'ye abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İstihbarat haberlerini her gördüğümüzde aklımıza şüphesiz birçok örgüt ve operasyon geliyordur. CIA'nin başarısız Domuzlar Körfezi çıkartması, Mossad'ın Adolf Eichmann'ı kimsenin haberi olmadan Arjantin'den İsrail'e kaçırması ve